Pini niphai 18 Borjan constituency kaparlo Dillai Park along All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC mass joining mate cheroktok amei ingpon. Labangso amei along Borjan APHLC ameiphu Samson Ingti pensi mei charipon. Lapente aluhi pachini amei kepha alamthe Mensing Singnar chunbang pensi pachinipon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar, IAS retire, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Sarkiri Rongphar chunbang lapente Rajan Timung, ex MAC candidate Lumbajong Women Wing Purnima Teron PCCC, Martina Kathar P Samson Teron lapente chetong penang an arat atum chetongdunsi Borjan arat atum ta chetongdunsi cheroktok amei mate awareness ingsamjin pen pachinipon. Labangso amei along BJP, Congress, ASDC pangrumpet pen don phlikep sose APHLC along chepa-okdun. APHLC jakong kachepherang amei along bang pharo sose arat atum chetongdun. Kuki akhei lapente Garo akhei atum ta BJP along je-osi APHLC along chepa-okdun. Kevang chelang arni Dimasa, Rengma, Naga lapen danglok penang an ke-ongdung arat atum sami chetongdunji pu mate bangso APHLC asong along chepa-okdunji pusi pherangke amei mate pherangke athengno along jaipon. Dillai pen birta pangdapon Harsing Teron, News 24 Karbi Anglong. Tum dak pini Dillai Park along APHLC Sixth Schedule Awareness lapen Mass Joining Program dak bilo, ladak don phlikep amonit jasemet BJP pen lapen Congress pen lapen ASDC ta nelitum along pini nangjoindunlo. Lapen ke nelitum along Kuki akhei nelitum along nangdun pemelo, nangcherapdun pemelo, athema Sixth Schedule pulote lake tribal area pusi pu apot, lake Karbi area pule pu ta kali, Kuki area pule pu ta kali, Garo area pule pu ta kali.